Fáilte chug podchraoladh na seachtaine seo. Baimid ag plé an gceangal láidir a idir Conamara agus tAontas Eorpach sa podchraoladh seo. Mar a hálann sé, is as an spidal ag chun na gaiileh an freistar Eorpach seán an neachtain. Ach tá muid seo ag cairn na gaiileh le buristeach ag nefic le cainte leis le tíle eolas amach. Atá ról lár am mar sa Parliament mar eisire. Cé nach bhfuil amach duine gon 785 feisire tá sa Parliament. Ach gnám céna bhíon róláid i do choiste. Sa choistí bhfuil tú páirteachán agus ins na fóchoistí. Tá níocha faoin géad bag nach chunis go glíthe a dhéantar a hosnéitir san Eorp a baint leis na tíre eile fad. Agus deirtar a rénos na glíthe a chuirtar frídáil éireann mar thumpla go bhfuil a bhaintse sin san Eorp, níocha faoin géad acu nó mar sin. Mar sin tá baint dhíireach idir chuile áitin éireann, ní áirim Conamara agus an tAontas Eorpach sa lá an Joháin. Agus sinach i méise, tá an dain seo a fáil beg. Dígann tú sin baile beg dain de tain inis, agus ní éisceachta be Conamara tá na dlíthir fád a dhéantar a baint le Conamara. Is tótha bích muidirtí nómó, tá béis sé baint le Conamara. Ó híh an reachtaíocht a chuirtar tríd in Eorp, tá baintige sinis le bag nach níocha chuin géad go reachtaíocht a chuirtar fríd in éon tír san Eorp. Mar sin, go minic tosín sé san Eorp, caitheann na tír eilinn sin an reachtaíocht sin a chuir in neadúint á go dlíthe héin. Tháinig reachtaíocht amachchan sin 1990 a dúachtar an Habitats Director. Agus inneo tá cuimhnúidinta sin ag sin fortaí agus áitechaí fud iarna héireann go mórmór. Áitechaí atá go náthóga thugann sé arm. Sin an gailge thugann sé a habitat. Go náthóga áite tá tábhacht ólaíoch agus tábhacht é chuimhnú. Ach an bailach cuidiú sin in neadúint go glína héireann, tharann sé go leor trúblóid in éireann. Dúrú le daoine mar thumpla. Ní tharlíonn sé seanis sna Gaeltachtaí go ach tharlíonn sé beidir náitechaí in iarna héireann, ní féidir leit mór nó bhaint níos mór an náthóg sin tá sin tábhachta. Ná ní hinna dúirt in Eorp, ach sin dúirt na feimimeí sa rion in éireann a chuir a policy bhain. Agus chuir sé daoine na gcuine. Tá chuide smó gúinte na héireann, thar níocha faoin céadaobh an sásta le chuomhfuil rudaí gáil in Eorp. Mar tá Eorp a baint le síocháin. Sin tógra síocháin is sumpla sása dána ó thugad go síocháin. I dréobh sé an-ghearr staire. Agus mar macht taideile nach sin is fiú go móra. Ach tá sé goilúnach, mar digann tú tá daoine rá, agus bhí sé dorá sa referend dearnach, nach cheartainne bheits in Eorp, agus le cheartain éon tú le rudaí Eorpacha. Agus sílimse go neanna sé maithas thar cuim se gúin a ghaisteachán, agus gúil an maithas sin le feiceálainne a chulig né go híal na héireann. Is cuma ní dóilm go bhéach éanaine a bhhailirte rá ná aragónte chur suas nar an Eorp go maithúin. In sin tagan réalacha go gahamid éon túlónú go gahamid chursúsló. Is cuid gom fártnéireachta. Agus ní léon fártnéireachta a dain seo a síl seo nach bhfuil cinál an tíobh dúilteachán go maiile an tíobh dearafá. Héist an láir leis an freistar Eorpach seán an neachtain, chomid go dtín spidal áit go choiste chríomhuide. Láir mar le Rhino Gibbún scolar was a Caribbean agus duine sé dom faoin spéis a bhfuil san tAontas Eorpach. Chuir mar spéis an tAontas Eorpach nuair a bhí an táchan deire táchan Eorpach deire. Bhí sim agam políteacht le an fada agus an sin pas me ag léon níos mó agus ag fólam níos mó faoi an tAontas Eorpach. Tá go leor cuacht ag an tAontas Eorpach. Mar dheala sin bhach ansím agam san tAontas Eorpach. Tá blog agam faoin tAontas Eorpach. Just blog beaga faoin Conor Lisbon agus just tá mai cans faoi nó rudé atá sa Conor Lisbon ar nús an cá agus milite agus rudí mar sin rudí ar bé áiricha as an Conor níos agus rudí nach an tá nó agus rudí tá fórtán. Haann se mórliom bhach scríb faoi an Conor agus
faoi na rudí atása chuna. Féidir aon duine é léamh, tá sin sin fá ghfuil chuna an. Bhíonn sé cinná deacair le léamh mar tá go leor terms agus rudí. Má tógann tú an béitú an é lé agus béitú an é thuiscint. Ní ceapan ghfuil mór an spéisiigh daoine ógas an Aontas Eorpach mar gheall níl siad ag bótá, so ní ceapan siad gur bucheart leob tá á faoi an conra nó faoi an Aontas Eorpach. Béidir má bhach níos mó imachtaí ar an Aontas Eorpach nó diasporacht nó rudí mar sin, má bhach faoi an Aontas Eorpach sa scoilní agus béidir gomach sim ag daoine thógáil páirt agus mar sin bhach sim ag daoine bhach siad ag staidir faoin Aontas Eorpach agus mar sin bhach siad ag fáil amach faoin Aontas Eorpach. Bhuailm thógach sean ó neachtain seasta pláidre ar san éascarí. Nuair tháinig muid isteach san Aontas Eorpach, thóg muid an cócht a bhí ann ar rudí mar sin. Ag náam sin nuair go leor éascaireacht néaran, ach inis tá níos mó agus mar dheala sin tá sé níos deacair le cha éascarí, mar tá níos mó éascaní néaran agus tá níos mó éascarí in Spáin. Nuair a tháinig muid go dtí an Aontas Eorpach, nuair a Spáin san Aontas Eorpach. Inis tá siad an Aontas Eorpach agus mar dheala sin tá sé níos deacair le cha éascarí éireann. Thug bhí dhéag sear an spidal tá chearrua. Tá ran eolas a bhaine leis an Aontas Eorpach ar fáil I leabharan an chearrua. Bula muid isteach go leabharmuid le pegaí uachan duine duna leabharannaí. Siad é anad eolas Comisiún na Eorpach atá an teair gathróa. Siad an téin anad atá néon gaeltacht. Ní léon cheann I géirí ná éon nó na ngáil. Tá siad an nach níos na gaeltachtaí. So siad an téin cheann atá san gaeltacht an teair gathróa. So catú rága ríide go le tarn agus a léad bhein, mar tá lear mór eolas le fáil an seo. Tá mar recinn so héin tá beag eolas agus tá séhheidirlín. Agus tá sé sin a scailge freisin séhheidirlín. Mar má tá sa tain tá an ghaeilge aitheanta san Aontas Eorpach ó einar 2007. Tá an leabharlann oscailte thugláán na seachtaine ó leabhsteithir maidin go dtí 6:03 agus go dtí 8:00 héile agus tá sé oscailte go phobal. Bain an go leor daoine úsáideas na daoine áitiúla agus an phobal go generalta agus fiúháin na gasúir chunig tú héinead an seithir maidin in siad an seo. Bhí seminar an seo I Hamháin agus dreastal go leor daoine ar seminar sin agus sé feisir Eorpach seán an achtar a thugann seminar sin faoin Aontas Eorpach má dúirt me. Well bhí dosach raon febanna aon ach tá rudí fáú níos tá níos mó pamphletí agus beag eolas gaeilge teacht mar eicnúta sé dáman seo. Tá go háan seo saor neisce má hagann tú isteach ní tá cha ficusúas má tá aon cheist aon rud a chorása tá tú an fáil frídíach go dtíon Russia. Well sin é podcast na seachtainna seo. Tásúla go bhfuil gine sin gceangal láidir atá idir an Aontas Eorpach agus gailteach Conamara. Tá mi sé fanna seo le tíre eolas a bhhailú sa sláán agus beannacht.